Evet Özgür, görüşlerini alayım. Şu an piknik alandayız. Duygu ve düşüncelerinden ne diyorsun? He? Çok gurur duyuyorum. Evet. Çok havas ettim. Çok memnun oldum. Bu organizasyonu yapanlar hakkında düşünceleri nelerdir? He? İşgalci kardeşim nerede? Hani He? nerede? İşgalci kardeşim kaçtı Konya. He? Biz de çalışıyoruz işte. He? Böyle söylediler. Bak sevindim, iyi oldu, geldik işte. Evet, bu duygu ve düşüncelerle seni de aramızda görmekten mutluluk duyarız. Sağ ol Özgür, var ol Özgür, yaşa Özgür, kendine iyi bak Özgür. Tamam. Tamam. Buran abi arıyor beni. Sen de televizyona çıkmışsın. Sen bir şey yap. He.